Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel kami, yaitu Asril Jamil. Kali ini kita akan membahas hewan kurban yang lagi ini, yaitu sapi Bima yang asli, yang berasal dari Bima. Persiapan untuk hari raya kurban. Yuk kita simak hewan-hewannya. Dan kalau minat silakan komen di kolom komentar. Yuk ditunggu ya semuanya. Betul. Aku namanya dia tempat dekat aja. Daerah tenda. Tenda.